an distro-skol kostez Ploueskad, me zo bet skol e Ploueskad, hag ar c'helenner seiz kant vloaz deomp. Soñj 'peus da c'hontañ lod da c'houzout, hein, hennezh eo droug. Mamm da welet petra 'peus ket kounac'het tout ar pezh 'peus desket bloavezh tremenet. Neuze an da gontañ a reomp dre ur penn pas en ur skrivañ. Ata, te Jean an askell-grohen. Ar vamm ha da ober prenañ defotachoù on e Leonard hag e bren pemp litr dour en euro al litr dour met ar poent-se e oa ul lur. Pegement an dra? Ba pemp lur eo, ba mat eo an dimezell. Ha da c'houde te, Yon, te penaos an ar vamm n'eus kendalc'het n'eus prenet pemp litrad jus frouezh, daou lur al litrad. Pegement an dra? Ba dek lur evel-just. Hag aet tro c'hwec'h real da c'houde. Ar c'hwec'h real, teir c'hwec'h real. Ar vamm 'neus prenet pemp litr a gwin, tri lur, tri lur a litr a gwin. Pegement an aer? O du ma ra ket hou hervez.